Kalaallit Nunaanni immikkut nerisassat pillugit maluginiagassannik nalunngisaqarpit? Taava taakkua Embla Food Awardsimik taaneqartartumut nersornaaserneqarnissaannut innersuussinnaanngorpatit. Nuummi eqaarsaartartut Maniitsumut takutitsiartoqqammersut takusaqarfigissavagut eqaarsaarlutillu pissittaaqattaartunik aamma toqqaannartumik takusaqassaagut. Nunaqarfiit Kattuffiat Kanunupimi siulittaasunngorlaaq aamma attaveqarfigissavarput, naggataagullu assiliinermik nuannarisallit takusaqarfigissavagut. Aajukulu pulaartukka Visit Greenlandimi pisortap tullersortaa Mads Daniel Skifte, kiisalu aamma igasoq aallarnisaasorlu Leif Johansen, kiisalu aamma Nuummi eqaarsaartartut sungiusaasup ikiortaa Aminnguaq Mathiussen. Tikilluaritsi. Qujanaq. Mads Daniel, illit siullermik aperilaarusuppakkit Embla Food Awardsimut kikkut innersuussisinnaappat? Tassa taakku nunani peqataasut nunap avannarlerni innuttaasut, tassa imaanngitsoq Kalaallit Nunaanni kikkulluunniit tassani innersuussisinnaapput. Leif, illit igasuuvutit, nerisassiat immikkuullarissut ilinnut suuppat? Qanoq ittuuppat? Tassa mamartuusinnaasut aamma nutaaliornermillu taavalu nunatta pisataaninngaanniit nutaaliornissarlu sulilu inunnut tamanut mamarsinnaasut. Pissanganaq. Aminnguaq, illit Nuummi eqaarsaartartoqarneq qanimut malinnaaffigaat. Qanoq ingerlava? Ingerlalluarpoq massakkut, ulikkaaqqajuaannavippoq ukiut tamaviisa Nuummi. Tassa uterfigeqqissavatsigit. Illeq taamaalilluta aallartipparput, isiginnaarluarisi. Siullermillu taanna Embla Food Awardsimut tunngasoq. Mads Daniel, nersornaat Embla Food Award sunarpiaasoruna? Tassa nunani avannarlerni massakkut taanna oqaatigereertut sammineqarpoq, tassanilu nerisassioriaatsit assigiinngitsut imaluunniit tunisassiortut sunaluunniit taakku iluanni imaattut nersornaaserneqarnissaat imaluunniit avammut saqqummernissaat aallaavigalugit taamatut nunani avannarlerni assigiinngitsut taakku massakkut Kalaallit Nunaat ilanngunnikuuvoq. Taanna tunngavigalugu tassa aallartinneqarnikuuvoq, tamannalu uagut Visit Greenlandiminngaanniit iluarisorujussuarput. Yes. Innersuussassanut ilissi nalilersuilerussi suut eqqumaffigissavisigit? Tassa immaqa sumerpiaanngaanneersoq sanaavi, aamma suminngaanniit aallartinnersoq nunaminngaanniit, taavalu aamma suna originaleriisinnaanerlugu, soorlu maanngaanniit Kalaallit Nunaat saqqummiunniarlugu taavalu siuariartornissamullu. Mads Daniel, illit arlaatigut ilassutissaqarpit? Uanga isiginniassavara soorunami nunatsinni ila uagut peqataanitsinni uagut pingaaruteqarpugut, nunatsinni nerisassiassat avammut nittarsaannissaat pingaaruteqartorujussuuvoq, taamaammat isiginiartussaavagut taakku nerisassat qanoruna sananeqartut aammalu ukua tikeraartissatsinnut takujuminarsinnaanerat qanoq, taanna aallaavigalugu uanga naligiinnissara aalajangiinnikuuara. Tassa taamatut innersuunneqartut assigiinngitsut sussaapput. Imatullu nassuiaatilaassavagut isiginnaartut immaqa takutilaariarlugit ukua tuluttut allaqqasut. Tassa nerisassanik nioqqutissiortoq innersuunneqartussaavoq. Nerisassiortoq, nerisassat pillugit aallarnisaasoq, nerisassanik paasititsiniaasoq. Tassa immaqa assigiinngitsunik uagut nerisassaatitsinnik tuniniaasoq immaqaluunniit qanoq paasisassaava? Oqaluttuarsinnaasoq taavalu inunnik qamma allanut ingerlateqqissinnaallugu paasissutissaq ingerlatinniarlugu. Tassunga ilassutigilaarsinnaavara soorlu aamma oqarpunga kusanarsaarnissaa kisianni aamma uaniissinnaagami ilaa suaasa maanna atorneqartorujussuupput aamma taanna oqaluttuassartaa pingaartorujussuugami tamakku aamma soorunami mattunneqassanngillat, illuatungaani saqqummiunneqarnissaa aamma tassani pingaarpoq qanoq timinut ilaa issittumilluunniit pingaaruteqartiginersoq tamakku aamma saqqummersinnaapput. Aap. Soorlu aamma amerlasuunut nerisassat taavalu aamma nerisassat pillugit nunatut ornigarfittut. Taavalu aamma meeqqanut inuusuttunullu nerisassat. Innersuussiniaraanni taava qanoq iliortoqassava? Taava imaattoq. hjemmeside imaluunniit internettikkut qupperneq emplafoodawards.com-imi tassani immersugassaqarpoq. Tassanilu tupassutigineqassanngilaq ukua immersugassat tuluttut allaqqavoq, kisianni qallunaatut kalaallisullu aamma immersorneqarsinnaapput. Taava tassani naggataatigut taanna innersuussaq taava tassa nassiunneqassaaq, ingerlaannaq. Ja, massakkut avannaanut ingerlaqqinnginnitsinni tassa nassuiaatigereerpagut taakku innersuunneqarsinnaasut assigiinngitsut. Tassa ima paasissavarput, inuit ataasiakkaat kisimik innersuunneqarsinnaanngillat, kisianni aamma nunarput. Taamatut paasisassaava? Immaqaluunniit illoqarfik. Inuk ataasiusinnaavoq immaqaluunniit aamma ima suliffik, restaurant, aap, suliffeqarfik restauranterluunniit, apeqqutaavoq ukua assigiinngissutaat iluaniinneri. Tassa assigiinngitsuupput. Aap. Uani aamma maluginiagassaavoq soorlu aamma piniartut aalisartut angalaareeraangamik taakku pisatit qanoq iliortarpaat, aamma taanna aamma aallaaviusinnaavoq, taanna aamma pissanganartorujussuuvoq. Aap, tassa imaappoq kinaluunniit innersuunneqarsinnaavoq. Ja. Nerisassanik suliaqartoq. Suu. Suu. Pissanganaq. Tassa massakkut avannarpartilaassaagut. Avannaani iganermik soqutigisallit ilaat ulluinnarni Qeqertarsuup Peqqissaaviani peqqissaasoq sunngiffimmi nerisassanik nutaaliornermik soqutigisalik paasiniaavigarput. Una arnaq, 42-nik ukiulik, Nuka Abelsen Mølgaard, sunngiffimminni iganermik soqutigisaqarpoq. Meeraaninnilli atuarfimmi aamma nerisassiornermi sammisaqartitaasarnikuuvugut. Tamatuma nalaani aallaaveqarneruvoq immaqa misileraarusunneq nerisassat tungaatigut. Taavalu aallakaatitassiat nerisassiortut isiginnaagassiat soqutigisarinikuuakka isiginnaarlugit. Chicago'lliuneqaaq. Saattuaranngorlugu agguaralaassuarput. Uanga isiginiartarpakka ipai sumut samminersut. Nunatta pissaatitai Nukap misililerarusuttarpai. Tamannalu peqqutigalugu kalaaliminernik ingasarluni. Aamma peqqinnaramik ingammik soorlu qallunaamernut eqqarsaatigalugit nammineq peqareerluta, tamakku atorluarusunnartorujussuusarput. Ullorsioraangamittaaq kalaalimineqartinnissaa pingaartitarisarpaa. Taavalu nunap pissaatitai soorlu kuannit, paarnat, kingutaarnat allallu katersorusaartarpai kaanginut ingaaminullu atorluartaramigit. Aamma kingullertigut nunatta pupiinik katersineq misilerallattaavara, panertissinnaavakka imaluunniit qeritillugit, aggoriarlunga qeritillugit. Soorlu kangiamiutut ingaanut akuliullugit misilinnikuuagut mamaqutaasorujorujussuupput raamensuppiliorluni soorlu akugalu. Nuka maannakkummitaavaana suliorujortoq. Chicago'lliuneqaaq akorujoorpara kangiamiusut isumassarsiorfigalugu nerisassiaralugu. Sakkortulaartumik akorujoorpara. Nukap igassagaangami akussat tulluarsarnissai pingaartitarisarpai taavalu. Atorluaanissaq. Igagaangama aamma mamartunik akoornissai immaqa sipaarnagit. Taavalu naatitaqarluarnissai pingaartissinnaasarpakka. Igassagaangamilu annermik inunnik allanik neriartortorissatillugu mianersorfeqartarpoq. Nalunngilara soorlu inuit ilaat sapigaqarsinnaasaramik qaqqortariaasinnaapput imaluunniit akuutissat arlaat. Taava aamma immuk ilaasa sapertarpaat taavalu glutenallergeqarsinnaapput. Tamakku mianersuussinnaasarpakka. Qajoqarnerusinnaapput kisianni qalapput. Nuka allatulaaq igaanik misileraarusivoq imalu siunnersuuteqarpoq. Nunatta pissarititai atorluarniarsigit, fantasi killeqanngilaq. Qanorsuaq aamma allanik suulli neriniartarfimmitut akoorneqarsinnaasarput imaluunniit sukkasuumik inganiaraanni soorlu massakkut uku sivisoorsuunngillat. Tassa fantasi atorniarsiuk. Mamarunarluinnarput. Aminnguaq, illit nerisassiorneq qanoq soqutigisaqarfigitigaajuk? Nerisakka sianigisarpakka sunnerinerlugit. Taava. Nammineq igasarpit? Nammineq igagaangama pikkunaatsinnut nerisarpunga soorlu curling arlaat. Arlaannimmi nunatta pissarititaanut atorluaasarpit? Ja, Aqqaluga piniartuugami. Imaattoq atuanngiffimmini immaqaluunniit i sin fritid. Tassani puisinniartarluni. Panertitsisarluni. Aa. Taava atorluartarpatit. Aa. Mads Daniel, ilissi Visit Greenlandiminngaanniit sooruna soqutigisarigissi taamatut nunarput nerisassiornerup, nerisassallu tungaatigut atorluaaneratigut nittarsaanneqarnissaa? Kissaatigisorujussuugatsigu soorlu aatsaannguaq oqarpoq igasoq, pissarititaasut maani pitsassuummata taakkulu atorluarneqarnerunissaat anguneqarnissaat kissaatigeqaarput aammalu sulissutigalugu tassani neriulluta, angerlarsimaffiit, aamma angerlarsimaffinni kikkulluunniit aamma neqqorsinnaalernissaat soorunami, qanoruna oqartarpat, iganermi malittarisassat malillugit imatut paasillugu, eqqiluisaarnissaq aallaavigalugu saqqummertissaq, suliarineqartarnissaa kisianni aamma takornariagut nalunnginnatsigu, maani najugaqartut naapitserusuttartut taamaalillutik taakkua kulturimik misigisaqartinnissaat pingaartorujussuummata taamaammat inatsisit, ukua nerisassanut tunngasut inatsisit, misissorneqarput taamaalillutik neriuppugullu ukiup tullianinngaanniit periarfissaalerumaartoq taamatut inuit angerlarsimaffiit ataasiakkaat soqutiginnittut taamatut sassaallersinnaanerat. Soorluluunniit assersuutigiinnarsinnaavara kaffisortitsineq. Taanna massakkut inerteqqutaagaluarpoq. Nammineq sanaanik tunillugit aningaasalik akiliitilluni taanna neqeroorutigisarmat. Taanna qaangerneqarnissaa kissaatigisorujussuugatsigu. Illimmi Laaffi, qanoq neriuuteqarpit, qanoq nunarput nittarsaanneqassasoq nersornaasiinikkut? Tassa neriuppugami soorunami Kalaallit Nunaat pisatai nerisassallu, taavalu piniarfigisinnaasagut takutissinnaassallugit aamma kvaliteti angisoorsuusinnaasoq nunarsuarmullu tamanut takutillugu aamma pilerinarsinnaallutik nerisassaatigut pisattagullu. Qanoruna pingaartigisoq taamatut nunarsuup sinnerani takutissallugu, qanoq nunarput, nerisassat tungaatigut oqarputit kvaliteti ilaa taamatut pitsaassutsimigut nittarsaassallugu. Immaqa uaniippoq siullermik maani uumasut aalisakkat pisarineqartartut uaninnguamiipput, imaluunniit aamma Minnguitsuminngaanniit pisarineqartarput aammalu uumasuutigineqaratik. Taannartaa pissanganartorujussuuvoq inuppassuarnut. Taavalu aamma takornariaqartarpoq nerisassat aallaavigalugit angalasartut taakku aamma imaattorusuttorujussuuvoq. Nunatsinnukartigerusuttorujussuuvoq. Taamalu aamma nalinginnaasumik takornariat soorunami aamma immaqa qanoq, alaatsinaallutik, soqutiginnillutik aamma misigisaqartarnissaa aamma anguneqarnissaa annertunerusumik taanna angorusukkatsigu. Taava nersornaasiisoqarpat nunarput sinnerlugu? Nunatsinniit taanna nersornaaserneqartussatut innersuussaq, kiap aningaasartuutai isumagissavai? Taanna suli angunngilarput kisianni ajornartorsiutaanavianngilaq, kisianni aamma eqqaalaassavarput, taamatut innersuussissaani, innersuussinissaq kingulleq tassa november aallaqqaataajoq, taamaammat ullorpassuujunnaarput, neriuppungalu sinerissami eqqarsapallakkumaartut kinaani innersuussinnaanerat. Taavalu marsip 11-ani suaarutigineqassaaq kikkut ajugaasimanersut, imaassinnaavoq maaninngaanniit ajugaasoqanngisoq, nalunarpoq, soorlu uagut naliliisussat uagut nunatsinneersut nalilersinnaanngilagut, kisianni allamiut nalilersortussaavagut, taamaammat neriuppugut nunatsinninngaanneersut innersuunneqartut avataaninngaanniit soqutigineqarluarumaartut. Illoqarfissaqarput. Aap, ilanngutilaarniarlugu, Oslomittussaavik 11. martsimi. Taava taakkunannga aallartussaassaagut. Aap, tassa aappaagu. Suu. 2022-mi 11. marts imaattoq peqataasussaassaasi. Suu. Ilissi naliliisussat pingasuuvusi, kikkuuisi aamma pingajorsi qanoq ateqarpa? Natuk Lund Olsen, taanna ilisimatusartuuvoq. Taava nunatsinni nerisassat ilisimatusarfigisimallugu, taamaammat aamma qujanaqaaq taanna peqataammat, ullumikkut maaniittussaagaluarami angalagami. Ja. Tassa nerisassiorneq eqqartoreeratsigu maanna sammisamut allamut saassinnaanngorpugut. Maanna Ilimanamut toqqaannartumik attaveqarfigissavarput nunaqarfiit kattuffianni Kanunupimi siulittaasunngorlaaq Ove Villadsen. Aluu Ove. Aluu. Kanunupimi siulittaasunngorlaajuvutit, nunatsinni nunaqarfiit 54-iusut oqartussaassuseqarfigilerpatit. Siullermik illit imminut qanoq ilisaritilaarsinnaavit? Ja, siullermik imaanngitsoq oqartussaaffiga kisianni oqaaseqarfigisartussanngussavakka. Taava uanga aalisartuuvunga pingaartuullunga takornarialerineq aamma ingerlatarivara. Qanoq Aap, siulersuisunngortusi pisortatigoortumik sulillusi aallartippusi. Naak suli ataatsimiinngikkaluarlusi, suut suliniutigisassatut siunniuppisigit? Siullermik siulittaasunngorniarnerup tunngatillugu uanga imaat saqqummiunnikuuakka nunaqarfinni eqqiluisaarneq eqqarsaatigalugu eqqagassat anartarfinnut tunngasut aammalu ineqarniarnikkut, issoqarniarnikkut nunaqarfinni aamma piorsaasoqarnissaat taakkua siulittaasunngorniarneq imaattornikuuakka, oqaatiginikuuakka, taamaattumik pissanganarpoq ukua siulersuisut nutaat naaperiaruni suna siulliullugu aammalu suut siulliullugu anguniarusunneraat tassani imaattorumaarpara, eqqartorumaarpara. Nunaqarfimmiut qanoq tassunga akuusariaqarpat illit isummat malillugu? Tassa nunaqarfimmiut namminneq nunaqarfigisaminni imaat akuuniaruni pisariaqarpoq imaat peqataanissaat, sanaartornikkut imaluunniit arlaatigut inerisaanik eqqarsaatigissagaanni takornariaqarnerput, taava takornariaqarnermi suleqataanissaat taava pingaarpoq. Imaluunniit nammineq suliniuteqarnissaat. Aamma taassuma saniatigut nunaqarfinni aqquserneq pitsanngorsarneqassappat taava nunaqarfimmiut namminneq taanna aamma kivissinnaagaat nalunngilara. Peqatigiiffimmut ilaasortat qaqugu naapisinneqassappat? Ukua Kalaallit Nunaat tamakkerlugu nunaqarfinni ataatsimeersuarnissaq ukioq manna ingerlanneqartussaagaluartoq tusarpara aappaagumut nunaqarfimmiut ataatsimeersuartinneqartassasut, ja, Namminersornerullutik Oqartussat ataani. Ataatsimeersuarnissami qanoq anguniagaqassamaarpisi? Tassa uani nunaqarfiit imaat ajornartorsiutai imaluunniit nunaqarfiit Kalaallit Nunaanni tamarmik assigiikannermik ingerlapput. Pingaartumik aqqusineqarnikkut, eqqaaveqarnikkut, anartarfeqarnikkut, assigiisaatigullu inuussutissarsiorteqarnikkullu aamma. Taamaattumik eqqartugassaat amerlassapput. Aamma ukiut siuliani eqqarsaatigalugit ullumikkumut nikingaartoqarneq ajorpoq ineriartortitsineq nunaqarfinni eqqarsaatigalugu. Taamaattumik eqqartugassaqangaatsiarput qanoq ilillutik nikeriaqqittoqarsinnaanera uani nunaqarfimmi. Naggataata tungaatigut naatsukullammik akisinnaaguit qanoq siulersuisuni neriuuteqarpisi? Tassa neriuppunga uummaarissumik aamma nunaqarfiit peqataata imaluunniit ammanerusumik attaveqarfiginerisigut taanna ingerlakkusuppara. Uwe Villadsen, tassa nunaqarfiit kattuffianni siulittaasunngorlaaq, qujanaq attaveqarfigisinnaagatsigit. Qujanaq ilissilu. Ja, maanna tassa Nuummi eqaarsaartartunut saassaagut. Aminnguaq, Nuummi eqaarsaartartuneersuuvutit, qanoq ingerlavisi? Ingerlalluarpugut, qanoq. Ilaasortaqarluarpusi? Ilaasortaqarluarpugut. Kisianni ilaasortagut amerlanerusaraluarput, ukioq manna corona pillugu ikinnerulaarput. 350 missaaniittaraluarami, massakkut 206 missaaniipput. Ilaasortat. Kikkut taava peqataasinnaappat Nuummi eqaarsaartartunut? Peqataasinnaapput meeqqat ukioqanngitsuninngaanniit 18-iliinissamut tungaanut. Inersimasut aamma eqaarsaartitsisarnikuugaluarpugut, kisianni peqataaniartut ikippallaaramik, taava meeqqat taakkua sammineruagut. Qanoq taava sungiusat kulatigisarpisi sapaatip akunnerani? Sapaatip akunnerani pingasoriaaseq sungiusartarpugut, marlunngornikkut, sisamanngornikkut sapaatikkullu. Taava taakkua soorlu atuarfimmi soraarnerup kingorna pipput, mikinerit siulliullutik, taava anginerit unnukkuunerusut. Timersuut taanna allanut naleqqiullugu suna allaanerussutigivaa, immaqa ila isiginnaartuulluni eqqarsarnarpoq, eqaarsaarnerinnaava immaqaluunniit qanoq oqaluttuarisinnaaviuk? Una eqaarsaarnertaqarpoq taavalu pississaarnerit, eqaarsaarnerit uku assigiinngitsut atorpagut, eqaarsaarnermut taasarparput taanna pississaarnerit, flik og baglænder tamakkua soorlu tunumut ulilluni, taavalu trampolin atorlugu pississaarluni. Taava aamma imaattoqarpugut, rytmeqarpugut, kalaallisut aamma rytmemik taasarpaat, taava qitiutigalutik, eqaarsaarlutik, eqaassuseq atorlugu. Taavalu erfalasuat qanoq takisuuneq takutitsillutik. Taava aamma una cheerleading, Amerikamiut illersuigaangami atortagaa aamma eqaarsaarnermut ilaavoq. Taava taakkua immikkut sungiusartarput. Taakkua sungiusartarpaat imminut kivittaarlutik. Taavalu qitiutigalutik, eqaarsaajutigalutik. Aap. Qanormi piumassutsimik suliniuteqaqataasut uku frivillige qallunaat taasagaat amerlappat suliniuteqaqataasartut? Ja, 25 missaaniippugut nammineq piumassutsinnit takkuttartut. Taava soorlu mikinerni anginertagut juniorit ikiuuttarput, taamatut. Ikioqatigiillusi. Ja. Ja. Pissanganarpaluk, tassa takorusunnarsivoq massakkut toqqaannartumik Nuummi eqaarsaartartut taakkua qanoq innersut. Tassami Nuummi eqaarsaartartut Maniitsumukarlutik meeqqanut workshoppertitsitigalutik takutitsiartormata alakkaratsigit. Maniitsumi timersortarfik sapaatip akunnerata siuliani eqaarsaarfiulluarpoq. Nuummimi eqaarsaartartut oktoberip 14-ianiit 16-iat ilanngullugu Maniitsumut tikeraarmata meeqqat inersimasullu eqaarsaartartut katillugit 26 tikeraarput. Aatsaavissuaq misilipparput illoqarfimmut allanut angalalluta. Una anguniarsarivarput massakkut Kalaallit Nunaat tamaviaat eqaarsaartartut siammarterniarsaralugu. Angalanerat ataasiinnaanngitsumik siunertaqarpoq. Sapinngisamik illoqarfinni anguneqarsinnaasuni tamani eqaarsaartartoqatigeeqalernissaa. Siumullu takorluukkat ilaat unammisarnissamik aallaaveqarpoq. Imatut eqqarsaatigalugu siunissami soorlu Nuummiut immaqa tamaanga unammiartorlugu Maniitsormiut eqaarsaartartuilu Sisimiormiut assigiinngitsorpassuit. Soorlu. Nuummi eqaarsaartartut anguniagaraat nunatsinni illoqarfinni amerlanerusuni eqaarsaartartunik sungiusartoqartalernissaa. Aallarnisarnissamullu ikiorneqarnissamik pisariaqartitsisoqassappat suleqataanissaminnut piareersimapput. Ukiup tulliani una pilersaarutigaarput illoqarfiit tamaviisa tikinniarlugit. Immaqaluunniit soorlu ikiugassaappat arlaat aallartitsiniarlutik ikiuissaagut. Nunatsinni eqaarsaarluni timersornerup soqutigineqarnerulernissaanik suliniuteqarneq pilersaarutit malillugit maannamut ingerlasimavoq. Maniitsumiinneq ingerlalluarsuarpoq, meerarpassuit ullut tamaviisa aggeqattaarput sungiusaqataallutik timersuunnutaaq pissanganartorujussuorpasippoq meerarpassuarnut. Angalasussat tikeraarnissap tungaanut qilanaarsimapput. Uagutsinnut nuannersorujussuuvoq aamma soorlu allamik misiliilaarluta pissangaqqattupilussuup aallarnissaminnut pissarsiaqarnaqaaq. Ullut marluk ammasumik workshopimik taallugu Maniitsormiunut eqaarsaarnermik misileraatitsereeramik Maniitsumiinnertik naggaserlugu Nuummi eqaarsaartartut eqaarsaariaatsinik assigiinngitsunik takutitsipput. Ja, nuannerpasik Maniitsumiinnersi. Arlaatigut qanoq pissarsiaqarfigivisiuk Maniitsumiinnersi? Sungiusartuaannaratta taakkuulluta, taava meerartatsinni una pissarsiaqarnarpaseqaaq, inuit, inuusuttoqatit meeraqatit illoqarfik allaninngaanneersut takullugit. Taavalu una takutikkusukkatsigu timersuut taakkununnga. Takutikkatsigu nuannareqpasinnera aamma pissarsiaqarnaqaaq. Ikinngutitaartorpammi meeqqat immaqaluunniit immikkuulaarpat? Immikkuulaarput Maniitsormiut qallunaatut paasisinnaannginnamik, taava amerlanerit eqaarsaartitagut qallunaatuinnaq oqaluttuugamik. Kisianni imaattoq ikioqatigiissuarput imminnut paasisinnaanngikkaluarlutik. Qanoruna eqaarsaarneq timimut sunniuteqartartoq? Una eqaarsaartarnerit imaattoq soorlu inunngoraangattaminngaanniit timigut suna tamaviat nikittarneri atoramikkit tassa soorlu. Imatut arpanniunnaananniunnaavissutaa timi tamaviat atorneqartarluni soorlu motorik, qanoq kinaluunniit nukittorsaatitut taavalu imminut soorlu udfordre sig selv. Aa, imminut unammillilaarsinnaalluni tassuuna. Aa. Maasi, ilissimi Laaffilu, qanoq pingaartitsigisarpisiuk ulluinnarni eqaarsaarnissarsi? Ullut uanga eqaarsaarneq ajoraluartumik samminngisaannarnikuuvoq eqartorujussuugama kisianni allatigut timersulaarneq pingaartittarpara. Illimmi Laaffi, igasutut qanoq pingaaruteqartigiva taamatut timi atorlugu nerisassiornissaq? Tassa pingaartorujussuuvoq, nikorfasorujussuusaratta aamma. Taava arpasaqattaarluta, kivitsisaqattaarluta, tasisaarneq pingaaruteqarpoq. Aa. Eqaarsaartartunut ilanngunnissarsi takorloorsinnaavisiuk? Suu. Immaqa naamik, kisianni neriuppunga takuat Maniitsumi eqqammersoq Maniitsormioqatinnguaq akorluarlugu taanna iluatigiumaaraat. Illimmi Laaffi? Ja, tassa alianaarpunga takuat Danmarkimi kalaallit gymnastikki atorluartorujussuuvoq. Aa. Meeqqagut aamma immaqa ilanngunniarsarissuugut eqaarsaarnermut. Takuat, immaqa ilaasortassaqalerpusi. Aap, ilaasortanngorusukkussi imaattoq nittartagami nuukgym.gl-imi takusinnaavasi qanoq ilaasortanngortarnersoq. Qanoq iliorsinnaanersoq. Aap. Aap. Tassalu imaallaat eqaarsaarnermut aamma sammisumut ilissi apersulaarpassi. Visit Greenlandimi pisortamut tullersorti Mads Daniel Skifte kiisalu igasoq Leif Johansen, qujanaq maani pulaarsinnaagassi. Qujanaq. Aminnguaq illit maaniiginnarallalaassaatit eqaarsaartunik takusassanngorpugut. Tassami maanna suleqaterput Noah Mølgaard Nuummi atuarfiit ilaanni Hans Lyngep atuarfianiippoq. Noah, Nuummi eqaarsaartartut sungiusaleruttorfianni ipputit, unnia pissittaarlutik takutitsiniartut. Suu, tassa maani atuarfik Hans Lyngep eqaarsaartarfiani kissaleruttorpugut, immaqa kissassimaarnerusut tassaapput uku eqaarsaartartut, Nuummi eqaarsaartartut, unnuk manna sungiusarput, tassa unnuk manna sungiusarnerat pisarnermit allaanerussaaq, oqaatigineqareersutut eqaarsaarlutik toqqaannartumik maanna takutitsivigilaassammatigut Nuummi eqaarsaartartut, takanna. Taava massakkut ulikaqattaarlutik pississaarlutillu takutitsisussanngorput. Taamaasilluta Nuummi Atuarfik Hans Lyngeminngaanniit ulikarianngilaatta, tassa taamaasilluta unnuk manna Nuummi eqaarsaartartut qutsavigivagut taamaasilluta takutitsiffigilaarsinnaammatigut aallakaatitsineq KNR-ip aallakaatitsiviani maanna ulikartipparput. Ulikareerlunga ingippunga. Salloqi. Tassa Noah qutsavigaarput toqqaannartumik Hans Lynge Atuarfianiit taamatut ilanngutassiisinnaammat. Tassa aallakaatitsivitsinni pulaartorput nutaaq iserpoq, tassa assiliinermi nuannarisalik Kaarlo Lukassen tamassa. Qujanaq. Tassa maanna sammisassaq kingulleq tassaavoq assiliineq. Illillu assiliisartuuvutit, assut assiliineq nuannarivat. Aap. Qanoruna soqutigisarilerakku? Tassa meeraallungali ilimanarpoq soqutigisarilersimagit. Eqqaamavara ataatagigaluama nammineq ersinneq ersersaasarnikuugami imaattoq. Taava ersersaasarnerani ilagisarnikuullugu. Taava assit erseriartuaartut immaqa isiginnaartarnerini, det føles som magi, ilaa, tassami soorlu. Tupinnarpoq. Tupinnartumik, ja, taava immaqa tassani alutorsartarnikuunerma. Aa, nammineq meeraagallarama assiliisarpit? Ja, ataatagigaluama assiliivimmi atoqqugaangavit. Ita immannguaq, aa. Kisianni tassa inuusuttuaranngoraangama aatsaat nammineq assiliivittaarpunga taava tassani misilittaaffigilerlugu. Suut taava assilissallugit nuannarisarpigit? Tassa suusinnaappulluunniit. Naa, immaqa taamatut oqaannarsinnaavunga. Amerlanerpaartaatigut tassa ulluinnarni suliffeqarama allamik sunngiffinni taamaallaat assiliisarlunga. Taava sulinngiffimmi nalaani aatsaat assiliisinnaasarama taava spontaniulaartarpunga tassani. Aa, qanoq taava assilereeraangakkit ersersartarpigit immaqaluunniit qanoq saqqummiuttarpit? Aappi, soorunami assiliiniarlunga aalajangeraangama immaqa anisarpunga taava ilaanni isumaqateqarsimallunga inunnik allanik immaqaluunniit kisima immaqaluunniit kammalaatigut alligaluit pinngortitami assiliiartulaarluta taava nalusarpara suna assilissanerlugu ilaanni. Taava takusakka arlaannik, immaqa una, ilaa, taava assilisarpara. Taava ilaanni angerlaraangama unnuk taanna immaqaluunniit aqaguani imaluunniit ulluni qaninnerni assit misissorujoortarpakka, taava takullugulu immaqa una suliarilaassavara. Taava ersersartarpakka. Aa. Maanna assilisat takulerpagut, nuigaangatalu oqaluttuutilaartassavatsigu suunersut, qanorlu, sumiinnersut. Okay. Aajuna inoqajuitsumi kakkaak, qanoruna oqaluttuassartalik? Tassani ilaquttavut Kinamiittut, tikeraarlugit kammalaatigullu. Tassani taakkua Gobi ørken, taava inoqajuitsumi. Tassa aappaqarput Kinamioq. Suu. Aa, taava ilaquttat tikeraarlugit. Aa, tassani taava inoqajuitsumi. Inoqajuitsumiilluta tassani, qanoruna. Assilisarivakka taakkua. Una kinaana? Taanna tassa paniga. Aa. Aa, Aili Lukassen. Qanoq sunaana paarigaa? Panaq. Taanna alutornaq imaattoq. Tassunga turisteqarfiugami. Taava kisianni immikkuullarissumik pilaarluta pigatta. Turistit aggiagami takullugu taamatut atisalik. Aa. Taava atisat attartukka taavalu panali ilaa. Taavalu affaa kineserioriarami kineseringalluni taava. Turistit Kinamiut allamiullu takkulluta aamma assiliiartoqattaarput. Qanoq ippa kalaaliulluni taamatut inoqajuitsumi assiliilluni? Ameerpunga sukkut tamaat uuttarlu. Aa, kiangaarmat. Kiangaarmat. Kisianni tassami uagut ilaa kalaallit immaqa misiginikuunngilarput taamatut inoqajuitsorsuarmiilluta. Aa. Qanoq misigisimanarpa? Nuanneqaaq assut nuannersorujussuuvoq. Aa. Massakkut puigunaappoq. Assit allat takulaassavagut aamma. Aa. Arsarnerit, una ilisarnartorujussuuvoq Nuummi. Aa. Sooruna arsarnernik assiliissallutit nuannerivit? Aa, tassa oqarnittulli, qanoruna. Soraaraangama aatsaat suli assiliisinnaasarama taava taarsereersoq. Taavalu arsarnerit assut alutornartaramik assorujussuaq piukkunnartarlutik assilisassatut. Tamatigut assigiittarpat taamatut arsarnernik assiliigaangavit immaqaluunniit tamatigut assigiinneq ajorpat? Assigiinngisaannarput tassa allaanerulaartuaannarpoq ilaanni assingulaarsinnaapput immaqa kisianni uanga isuma malillugu tamarmik immikkut isumaqartarput. Aa, unaana sumi? Taanna Tasermiut Camp, Kujataani. Aa. Quack Expedition sullillugu assilinikuusara. Uani takusinnaavarput arsarnerit nuiartuaalersut qorsorpalulaartaat qaqqat tunuani. Wow. Ulloriarpassuit ataanni. Ulloriarpassuillu, suu. Tassani ulloq naavillugu angalareerluta, qasungaarluta tassa imaat innartussagaluarlugu innanngajappungaluunniit. Qanoq suunukua misigissutsit pigilertaritit assiliigaangavit? Nukissat nutaat. Immaqa soorlu ulapaareernikuulluni, soorlu eqqissiimisarama tassa assiliigaangama. Taava soorlu nukissat nutaat tassa pinittarlugu. Aap. Massakkut assiliinermut nuannarisalik alla takulaassavarput. Aap. Tassami assiliinermut nuannarisalik alla Kujataaniittoq takusaqarfigissavarput. Taassuma assilissallugit nuannarisaasa ilagaat Orpiit. Immaqa Narsaq. Ii. Asserpassuit orpinnut tunngasut assiliisartup Finn Larsenip assilisimasai Qaqortumi katersugaasivimmi aggustip 21-ani qamani saqqummersinneqarput. Det synes jeg er lidt sjovt i forhold til. Finn Larsen 1991-imi nunatsinnut tikeqqaarpoq, ukiorpassuarnilu nunatsinnut tikittarnermini orpiit assilissallugit soqutigisarsimavai. Grønland er is og sne, og man skal helst fotografere nord for Qaanaaq. Og der har jeg aldrig været, og jeg Kalaallit Nunaat sermeqarlunilu aputeqarpoq. Qaanaamiillu avannamut assiliarusunnarpoq. Taavaniinnikuunngilangali Ilulissaniit kujammut Nanortalik tikillugu assiliinikuuvunga tupinnaqaarlu. En hel masse om træer og sådan noget. Og jeg arbejder Finnip ukiuni 30-ni nunatsinni angalasarnermini assiliivik atortakkani suli atorluagaraa. Orpiillu ukiuni marlunni kingullerni tallingaatsiarsimasut maluginiarsimavaa. Her i Qaqortoq, ja, der er ingen tvivl. Det er simpelthen, det er helt vildt, når man sådan kigger op imod. Aap, maani Qaqortumi qummut qiviaraanni takuneqarsinnaavoq ukiut marluk iluanni tupinnaannartumik pisoqangaatsiarsimasoq. Så vil sige, at den her udstilling Assinik saqqummersitsineq ornigarluarneqarpoq. Nivia Tjakkuuleagarip takusani alutorsaatigai. Takusat kusanaq aamma ima assikkut takillugit tupaallannalaarpoq nunatsinni orpiit taama siaruartigisinnaasut tallillutillu tassami portulillutik. Alutornaqaaq. Ataatsimik isigillugu soorlu nunarsuaq puai, uani taama isumaqarpoq. Nunatsinni qanoq orpeqartiginersoq Niviatsiap annerusumik eqqarsaatigineq ajorsimagaluarpaa. Taamaappoq, ingammik immaqa aamma Kujataani umiatsiamik angalaarluni malunnartarami aamma orpeqaqaaq, orpeqakulooqaaq. Illit orpinnut qanoq soqutigisaqartigiuk? Imatorujussuunngilaq kisianni soorlu paniga inunngormat ikinngutsoq orpinnut aallernikuuvugut. Taava eqqatsinni paniga orpiuteqarpoq soorlumi sisamaanngikkunik tallimat. Taakku aallarniutigalugit eqqatsinni orpiuteqarpugut. Assiliisartulli Finnip suliai tassunga killeqanngillat, sulimi suliassaqarpoq. Altså, jeg arbejder med tre ting nu fra Grønland. En bog, som hedder Orpik om træer, den kommer før jul. Og så arbejder jeg med et projekt, som ikke er Kalaallit Nunaannut tunngasut pingasut maanna suliaraakka, atuagaq qulequtaqartoq Orpik juullertinnagu saqqummissaaq. Aamma kusanarpallaanngitsumik suliaqarpunga, tassa atuagaq qulequtalik Eqqaavissuaq upernaaru saqqummissaaq. Atuagarsuaq 600 missaanni assitaqartussaq aamma suliaraara. Soqutiginaqaaq nunatsinnut tunngaffaaritsinni taamatut saqqummiussaqarsinnaasoq. Alutornarluinnarpoq orpinnik. Suu. Assiliisartoq. Kaarlu, illit arlaatigut nuannarisaqarpit aalajangersimasumik assiliissallutit? Naa, imatut aalajangersimasumik, assiliuminarsinnaasorusakka nuannarisarpakka tassa suusinnaappullu. Aap. Illimmi Aminnguaq, assit arlaatigut nuannarisarpigit isiginnaassallugit? Ja, ukua nuannarisarpakka takussallugu arsaarnerit, soorlu Kalaallit Nunaanni kusanarnerat takusinnaallugu. Taavalu soorlu Kalaallit Nunaat imaat naturen. Pinngortitaq. Pinngortitaq. Aap. Kaarlu, Arsarneqaqattaarpugut ulluni makkunani, assut allaaqqittaratta. Taava tamatigoqqissaaq assiliiartortarpit unnuit tamaasa? Naamik. Unnuit tamaasa, nu er jeg ikke 20 år mere, tassami. Inuusukkunnaarnikuuvutit. Assut, inuusuppallaarnikuuvunga. Taava kisianni assiliiartorsinnaagaangama nukissaqarfigalugu nuannaangaarlunga anisarpunga. So. Imatummi soorlu assiliigaangavit eqqarsartarpit, haa, una pitsaanerusinnaavoq tulliani immaqaluunniit qanoq? Suu, tamatigut. Tassa ilinniarfiujuaannarpakka assiliikkat. Okay, taava tulliani una allatulaaq. Imaluunniit ersersaarnerani immaqa taavalu qanoq assilinissaa. Massakkut assilisat aamma takuteqqaalaarput. Tassa taamaattarpunga imaani ilaanni qilanaangaarama. Una susoruna timmisoq kalaaleq Superman. Suu. Tassa kammassuara taanna John Kjær. Aa, susoruna. Immaqa uterteqqilaartugutsigu. Aa, okay. Ajunngilaq. Aa, suu. Oqaluttuariinnakkit. Aa, tassa taanna qilanaangaarlunga immaqa taamatut arpattarpunga. Aa, taava una. Tassa kammalaatitta ilaat aamma Maria Christiansen aamma. Tassani isumaqatiginikuulluta assiliilaarniarluta. Taava røgmaskinamik pisinikuugama, tassami kiveqqasartoq pujoq. Ja. Taava natermut innarteriarlugu tassani assiliortoq aamma. Torrak. Qernertumik imaattulerlugu, tunuliaqutserlugu. Aa. Arlaannimmi puiguikkiussaqarnikuuit assilisanni, suna? Soorlu puigorneq ajukkat. Nå, aa. Assiliinerninnut tunngasoq. Suu, tassa immaqa qajartortut ukua. Aa. Erniinnannguaq immaqa takussavarput. Takussavarput. Aajuna, suu. Nuivoq. Aa, taakkua assut qanoq Perluttumiuna immaqa silaannassut. Perlussuartumi aappa. Qaammat suna. Aa, suu, una Pavia Tobiassen, anorersuaq qajartortoq. Sungiusartoq. Qaammat sunaanersoq, qaammat. Februarimi, februarimi. Taamaassorivippoq, anorersuaq 30 meter per sekund tikittarlugu anorersuaq. Novembarimi uanga. Aa, immaqaluunniit novembar. Aa. Qanoq taava, sooruna nuannarigit taamaattumik assiliissallutit? Tassani nuannaralugulu annilaangavunga assut. Aa. Taama oqarsinnaavoq. Kisianni der er mange ekstremister ilaa, tassami taama pissaaneqartorujussuupput tassani. Taava suminnga assiliviuk, nammineq angallamminngaanniit immaqa nunaminngaanniit? Naamik, nunaminngaanniit. Taava nunaminngaanniit assilivara. Qanillinissaa tamaat qanilleriarlugu taavalu Zoomi tamaat. Aa. Suu. Aatsaannguaq aamma sammigit takuarput. Taanna suminnga assiliviuk? Aamma nunaminngaanniit. Aa, aa. Apersuartut tassani perluutigaluni aamma anorersuartut. Aa. Malerujorujorujussuit. Tassa taanna apersuartut taanna Aputsiaq Petersen, tror jeg, qajartortartoq. Aa. Qanoq atortutaa atortut immaqa aamma aalajangersimasut taamatut perluttumik atornissaa sungiusagassaasarsimassaaq? Ja, tassani nalorsalaarpunga imaat, kigaannerulaartikkusukkaluarakku imaat, aputit ingerlaartut takusinnaaniarlugit. Taamaasigaluarami ersittoqannginnami. Aa. Taava sukkasoorujussuarmik meget hurtig lukketid ilaa. Aa. Tassunga inisseriarlugu assilivara taava aputit uninngasut. Kisianni kusanaqaaq, alutorarsuarpara taava puigunaatillugulu taanna misigisara. Torrak, nuanneraluaannarpoq assilisat takulaarlugit. Taamaalilluta tassa aallakaatitsineq naanialissagatsigu. Nuummi eqaarsaartartuni sungiusaasumik ikiorti Aminnguaq Mathiussen kiisalu assiliineq nuannarisalik Kaarlo Lukassen, qujanaq pulaarsinnaagassi. Qujanarsuaq. Qujanaq. Illeq sisamanngorpat aallakaatinneqalerpat sammineqartussat ilaatigut tassaassapput arpatsitsilluni aaqqissuussaq Tour de Nuuk aamma eqqaamallugu aallakaateriikkagut takoqqikkusukkukkit nittartakkatsinni knr.gl-imi takusinnaagakkit. Unnummut qujanaq, ajunnginniarisilu.